Нөрүөн-нөргүй күндү сахам сирин олохтоохторо уонна бары спорду сэҥэрээччилэр. Дьэ, бары кэлэспиккит булу, күппүккүт булу, тайм-аут спортивный биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр бу сезоҥҥа, саҥа сезоҥҥа. Онуттан биһиги эмиэ быйыл эмиэ хас чэппиэр ахсын күнүс икки чаастан быһа бииригэ тахсабыт. Онон көтүппэккэ биһи биэриилэрбитин көрүн. Бүгүн өттөн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Бу билэрги пулу Бу сыл Дьоруойа Сахабыт сирин ааттаппыт Сурдолимпиада чемпиона Василий Стокаловский кэлэн олорор. Бу мэтээлин тутан олоробун. Онон кини кинини бу иитэн үөрэтэн таһаарбыт Россия үтүөлээх тренерэ, тус тренерэ Василий тус тренерэ Василий Егорович Стручков кэлэн олорор. Ону таһынан кини кини аҕа төрөппүт аҕата Ян Николаевич кэлэн олороллор. Онон дьэ бүгүн биир чаас устата кинилэри кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит эҕэрдэҕитин, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Сөп чэ, инньэ диэн тураммын биэриини саҕалыыбын. Манна мэтээли иһи көрөргүтүн курдук камера иннигэр ууруом. Сүрдээх ыарахан ыйааһыннаах, сүрдээх ыарахан ыйааһыннаах мэтээл эбит. Онон бу мэтээл хайдах кэлбитин туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Сөпчөтөн Ян Николаевичка биэриэххэйин, хэп бастакы тылы кини буоллаҕына Уус Алдантан Уһун Күөлтэн де. Уһун Күөлтэн бүгүн хассыарда айаннаан кэллэ. Ол икки аҥаар чаас паромунан устан бэйэтин массыынатын айаннаан кэллэ. Эһиэхэ элбэх кэпсээннээх кэллэ. Дьэ эрэ, Василий туһунан кэпсиэхэ. Ханна төрөөбүтэй, ханнык ыалга, хайдах ыалга, уонна кини туһунан кэпсээ. Кыра оҕо сылдьан хайдах этэй? Үтүө күн буоллун күндү Сахам сирин олохтоохторо. Оттон бу биһи Васябыт 1969 сыллаахха Уотардьах ыйын икки күнүгэр Чурапчыга диэн бөһүөлэгэр төрөөбүтэ. Мин кэргэним Валентина Васильевна Пинигина диэн диэринтэн төрүттээх. Биһиги семьяҕа иккис уоҕубут буолар. Кини едийдээх Сахаяна диэн. Оттон Вася буоллаҕына оттон оттон кыра ердаҕыттан бэйэтэ алыха самостоятельнай Уонна били толорбут иэтиллибит игин били хоохолуора заданиетыннар кээмигэр тоолорор биирдэ да мин киниэхэ иккитэ үстэ поптордаабат этим. Ол иһин ыырар даҕаттан синник бэйэтэ ибис иһиттэн бэйэтэ бэйэрэдэхтээх уонна ибистигэн алака дуо дьоҥҥо дуобурай уол Онуттан киинуттан ити бэйэтэ ити кулгааҕынан били туга уухастаан биһи кэнники биирбиппит. Хас сааһыгар билбиккитий? Биһи оллаана бастаан кыыспыт туга уухастаата саахайаана. Уону били манна куоракка көрдөрөн бараммыт ол кыыспыт туга уухастаах диэн Нерюнгрига Коррекционная школаҕа дии. Сувак диэн коррекционная школа бар диэбитэ соседкабыт да Дарья Ивановна социальнай үөрэхтээхпит ол кини сүүрэлээбитэ. Уону мин бастаан кыыспытын тиэн ону көрдөбүппүт. Уонтан кэнники олохтотоҥон алтаһаллаахха бары химиянан ньиэниҥ көһөн тиийбиппит кэннэ Васяны эмиэ обследовайдаабыттара. Уон эмиэ тууга уугастаабыт диэн. Уота истибэт диэн да? Туу туу уга уос оло мөлтөхтүк истэр диэн де. Олох истибэт диэн буотах мөлтөхтүк истэр диэн. Уонна ол туттан уонна бараммыт бу оҕолорбутун иккиэннэрин иэмдэтэн дьон дьон бу гыннахпыт. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Биһиэхэ эрийэн тиийдилэр истиэххэйин. Бастакы истээччибит. Тере. Алло. Дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Үөһэ Дьааҥыттан. Оо, үрээх ыраах эрбит. Үөһэ Дьааҥыттан эрбит. Аха, дере. Истэбит. Васяны кыайыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ситиһиилэри. Өссө үрдүктэн үрдүккэ чыпчаалы. Эҕэрдэни кытта Чымханов Александра Гаврильевна уонна кыра тустуук уол эрэр. Биллим, биллим. Сөп, наһаа үчүгэй. Махтал. Махтал, үөһэ дьааҥыттан да? Эҕэрдэлээтилэр. Дьэ, биһи биир Канскайга алдук мас туута сылдьыбыппыт. Это мен кырылаан уһатым онно бити биллэҕим Василий Ероев биригаадатыгар баарбыт онно эти бир хаянна тиийэммит алдук мас туппуппут уонна эти едийбит Александра баар эти клубка бүлүүр уоллаах сиэннээх эмиэ тустар. Дьэ махтал буолун звони гыммыттар. Сөп, үөһэ дьааҥыттан ол сыраахтан эрийдилэр. Өссө бигдэр эрийдилэр. О, олох тохтолуох киирэтэр боллар. Алло. Алло, мин буолан Дьокуускай куораттан звоннаатым Дмитрий Дьэмин. Мин буолан Васяны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кини били доруобуйатынан хачахтаах буолан баран дьоннорго пример буола сылдьарыттан наһаа көрөммүн үөрэбин, астынабын. Онно буоллаҕына бу ведущаяттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу сурда Олимпиадаҕа тустубуттарын иҥин тоҕо телевизорынан көрдөрбөккүтүй? Сөп, махтал. Өссө биирдэрийдилэр. Бу контент бэтиэхпитти. Олох тохтолуох киирэ турар тыылыахха. Алло. Алло, здоровалару. Здоровалару. Хантан эрийдигитий? Бу хараттан Харитона берийдим. Мэҥэ Хаҥаластан дии. Мэҥэ Хаҥалас. Ити бу тустуу уол ийэтэ Чурапчы Дириҥ Пинигинэ диэтэ дии. Оччотугар ити Байбал Пинигин аймахтара дуу ити ийэтин туһунан өссө этиэ да. Сөп. Итиннэ биһи тиийиэхпит, ини хайан эппиэттиэхпит ити ыйытыыларга сөп. Кыра тохтодуох хайан олох тохтолоох киирэ тураллар. Билигин ыалдьыттарбыт истиэхэйин олох маннык чааһа быһа билин ыйытыахтара. Олох дьоннор сэҥээрбиттэр, эҕэрдиэхтэрин баҕараллар. Онон кыратык барастыы гынан аҕайан мүтэ уонча мүтэ кэпсэтиэхэйин. Сөп, онтон бу Ян Николаевич этте дии. Бу истэрэ мөлтөх буолан Нүрүн гиригэ көһөн барбыккыт дии. Оҕолоргут туһугар. Оҕото эһиги оҕолоргут үчүгэйдик истэллэрин туһугар үчүгэй олоҕу баҕараҥҥа бардаххыт дии. Онно хас сыл олордугут онно Нүрүн гиригэ? Онно биһи Ньирингүлэтиэн 11 сыл буолбут. 11 сыл олордугут дии. Оҕолорго оскуоланы бүтүрүөхтэрэ дылы. Бүтүрүөхтэрэ дылы. Уонна уонна буоларын оттон наһаа үчүгэй куорат наһаа үчүгэй дьонно. Иккис дойдугут эбит баттан. Олох били ийэтэргэ дылы ийэтэр ааспыт барыта уонна ааспыт. Онно онно буолла. Онно кини киһи буолан улааттаҕа дии. Онно тустууга онно киирбит буолуохтаахан дии. Дьэрэ Василий буллаҕына аппараттаах истэр дии. Хоро дьоннор хайыылар дии. Интервью биэрэ туран көрөннөр элбэх киһи интернеккэ да хоруйбут этэ истэ олох үчүгэй истэр эбит батта дииллэр. Ону мен аппараттаах истэҕин дии. Аппарата уохана куһааннык истэр дии. Тустаах дьанин олох истибэт. Онон ити өйдүгүтэ көтөбүл уҥа кулгааҕар аппараттаах хадир, олох күстээх аппараттаах хадир. Дьэ Василийга тылы биэриэххэйин дьэ биһиги бу Сахабыт сирин геройугар олимпийскай чемпион диэтэх ыспатын булу тоҕо диэтэр Сурдолимпиаданы уонна Паралимпиаданы билигин тэҥнээн тураллар дии. Вот Олимпиаданы кыайбыт тэҥэ буолар. Онон дьэ 76 сылтан дии бүтэһигин 76 сылга хаха киһитэ Олимпиадаҕа бастаатаҕа дии. Дьэ 76 сылтан дьэ быйыл биһиги уолбут саха уола Василий Стрекаловскай баран Турция Самсунг куоратыгар кыһыл көмүс мэтээли ылар иһитистэ. Дьэ киниэхэ тылы биэриэххэ. Дьэ Василий, дорообо. Үтүө күнүнэн. Дьэ эрэ эн тылгын элбэх киһи кэтэһэр буолуохта бары дьэ күөх экранна кэтиилэр буолуохтаахтар эн бэйэм билигин дьэ бартын ааспытын кэннэ хас да ый ааспытын кэннэ дьэ өйдөөтөҕүн хайдах кыайыы кэлбитэй уопсайынан күрэхтэһии иннинэ хайдах этэй холобура Россияны манна кыайбытын дии Россияны кыайбытын олох эмиэ ыһыылаах-хаһыылаах киси буолбута дии олох этиһиилээх охсуулаах диэбиккэ онон ол кэнниттэн аны бэлэмнэнэргэ төһө ыарахан этэй уопсайынан ханна-ханна дьарыктаммыккытый бу Россиябыт иннинэ сбор бөҕө ааспыппыт. Үлэ бөҕө барбыта сбор бөҕө уонна бу Россия кэннэ сбордарбыт Москва куоракка уонна Подмосковьеҕа Чехов диэн куораттарга ааспыттара. Уонна сбор үчүгэйдик этэҥҥэ ааһан бары травма тоһуох этэҥҥэ тиийэн бу күрэхтэһиигэ тиийбиппит. Уонна бу Чеховка иһин баазалара, спортивнай баазалара үчүгэй да. Онно ким биһи улахан боксербут, чулуу боксербут олимпиецпыт Георгий Балашин эмиэ онно сбордаммыт эбит. Ол баазатыгар сбордаммыппыт. Онно хаатыскалара бааллар сбордаммыт дьоннор. Онно Балашин хаатыската эмиэ баар этэ. Онон олимпийскай туохха инник сбордарга эмиэ олимпийскай сбордарга онно үчүгэй условиялаах дэгинник дьарыктанан. Дьэ, онтон бу Сурдолимпиадаҕа хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи барда, дьэ үс киһи барбыта, үс саха барбыта дии. Валерий Чемпосов, Егор Скрябин ди. Егор Скрябин уонна Василий Стрекаловский. Де, онна бардыгыт, оны бастыкы күн дьэрэ бастан тыл ким яха берехин, күрәхтиге киҗәпленне бу уолаттары сүрүннән хәддибыт кинилер тус тренердергер Василий Егоровичка берехе, Стручковка Россия түләх тренерге. Де, оттон үс ол Россия чемпионынан болбута ди. Онтон буланы хорохта этэллэр этэ ди. Бу бары барбаттара булу сүрдэ Олимпиадаға тоҕо перекидка им болара булу тоҕо үс саханы ыыталлара туох пай булу диэн. Ите аяк ки барбыта ди. Онон буланы туох ыарахаттардаах оҕус булу диэбиттэр. Оны хайда хадай жарык кэмигер. Туох дииллэр этэ? Туох. Тон син биир туох бастаап киэхэ уурулар була заявкалара. Ондоттон бу улаттар уже манныгыланга уже үлелеммит улаттар уже белемне оҕолор этэ буллаат. Уже 2009-тан кинилер уже бары бу сурда олимпиадаға белемне сборгар барытын барбыт улаттар холобур. Бу иннинэ Скрябин Егор даҕаны, бу Вася даҕаны 2013 сылга олимпиада кыттыахтан өсөбүт. Онно 2009 Вася уонна Гоша кимиэхэ Сергей Николаевка көмөлөспүттэрэ сурда олимпиада кыттарар. Өлен үрдээх Эттен дьиҥэр туох сбордар барбыттара кинилэр элбэх сбордар барбыттара. Сылга холобур биһиги сайыны быһа 300 сборга сылдьар буоллар. Ол ат уон чалыба оннук сылдьыппыт. Онтон химмиэр мин көрдөхпүнэ ким үлэлиир, ким тугара хайыыр. Түнүлиир кесиммиир оны тиер буллаҕач. Онон мин бу уатыр бу олимпиадаҕа тустуохтаах уоттар туһуннулар диэбин мин кинилэр. Өр сыллаах бу сыралара үлэлэрин түмүгэ бу. Үлэлэрин түмүгэ. Сөп дьонтон күрэхтиһиге күрэхтиһи буолла сүрдэ олимпиада бастакы күн биһи эрэнэ кэтэспиппит ол оронтон хомойуох иһин биһи ики буолбут Скрябин онно Чемпосов иккин бэһис миэстэ буолан хааллылар. Дьэ бастакы күн түмүгүнэн. Дьэ онтон оҕото эрэлбэ хаалла. Иккис күҥҥэ тустар Василий Стрекаловский. Дьэ онтон төһө ыарахан этэй Василий Егорович? Ол икки тоһаан метр биир эмиэ эрэмит уолаттар булла. Манна шөй баатык Россияны кыайбыттара, олар биһи металлика хотаннахпыт те. Ити уолаттар. Онтон иккин бэһис миэстэ буолар буолбуттара төһө охсуулаах этэй? Охсуулаах баа буоллаат. Тон Тэһимиэр ханна бай тренер эренер була бит эреллээх буоллаҕына тренерлар буоллаҕа тиэммиэр тохча тон Вася мин эренер этим кини кисиэҕэ диэммин онтон тон көрө түчөт тустан Сурд Олимпиада чемпиону буолбута оннук онтон кини бу үлэлэрин түмүгэ диэбиммин химир барт үлэттен туохтан кэлэр була бу маннык анарады вот место яхтын сөбөтө кыра тиибит аагайнарк ари кыра психологическая балыгыннялара тиибите жааныып. Дьэрэ Василий, бастыы күнүн көрдөҕүн дии. Бастыы күнү көрдүн, онно табаарыстарын Егор онно Валерий бэһис миэстэ буолбуттара, онтон туох бар дьэ эппиэтинэс барытын эйиэхэ сүгүллэр була дьэ. Бары буллааны үрдээх улахан делегация барбыта, үлбэ олох түөрт сыл үлэлэхтэрэ дии, бу металлика дии, металлика диэн. Ону булааны туох бар эрэл, бу народ эрэлэ, Россия эрэлэ, дойду эрэлэ барытын эйиэхэ кэллэҕэ. Ону хайдах этэй? Түн хайдах утуйдун күрэхтиһин инэ? Онтон ол күн кинилэр туста кэмнэригэр биһи яһынан арайдар этибит. Ол иһин просто дьонтон иитэ-иитэ били хайа хайда иһин диэбит курдук. Онно баран яһан иһин, оҥо яһаным үчүөйтэ. Просто хамсаммыппыт, хайаһыппыт, тромкалаабыппыт иһин. Онно тэҥҥэ яһан тугунааһын баран сразу ити за третий иһин тусталларын көрбөккө ити гостиницаҕа онно телевизорга көрбүппүт. Онно конечно буолтан бэлэйдаабытым. Онно маннык түгэн буолбутугар иһин биир хасын тахсан кисихтээхпин диэбитим. Баар тугу хайаммыт. Онно бары маннык үөрүхпүт диэн хандаара онно конечно туох атмосфера олимпиада туга туохпа бит накаллаах эбит. Онон Уйар ки уйар диэн олох хайан халы хап этэргэ просто тостон халы хана была же психологически тоҕо диэн наһаа элбэх журналист мин бэйэм харта Рио де Жанейро хидьи паркетон этэ олох хас биирдии хардыгын барда камераҕа түһэрэ дьала олох киһи боҕо туох аан дойду барда көрөлөр була де ол иһин киэһэ хоспор кэлэн утуйадаабытым. Туораатан утуйбатаҕым. Икки, үс, үс, чэ үс чаас курдук утуйбутум. Уонна сыта туран сэрээккэ барбытым. Хаан эбиттэн иһин баран эбикки буолар этэ күрэхтэһии. Ол иһин Ахан баран эбиттэн баран уже күрэхтэһэ барбыт. Дьэ, бас биһи бартын көрөлөр манна туохха. Сайт нөҥүө көрөлөр. Дьэ, олох чол олох олох чол хайды кайтылата барыларын. Олох кимнээх титулларын этилэр Василий Егорович кимнээх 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 кайтылаабыта. Олох барыларын олох эрэллээхтик кайтылаан тахабыта дии. Болгарияны кыйбыта бастаан. Туох ситиилээхтэр. Болгарин боллар тон туох чемпионат мира призер болбалах. Онтон боллар Карипанов тем боллар сурдолимпийский чемпион. Чемпион. Бу бу иннинэ бу он хас ханныгаттан туох сурдолимпийский чемпион онна мир мир чемпиона ба ол балата украинец. Украинец. Оны бараларын олох хымена пе кудук де олох баралар бараттан де олох олох чол хайта хута финалга де. Ол хин хадара би эренер тибит. Олоран туохпут утар саачыбыт олох Палестина оҥо бу курдук күстэ. Ол бутчиң да бутчиң Иране сете де. Күстэ Иране сете онон жахайтан это настройка Василий. Антон настройка туогата стопроцентный это бу бу туох фитнес этэ уонна бу сыллар тухары бу үлэлээбит үлэбит түмүгэ бу финалга 6 мүнүүтэ иһигэр уже баһарыллар диэн. Бу 6 мүнүүтэ иһигэр уже онон туох баарбынан туох киш баарынан барытынан киши ханаана диэн. Раса. Дьэ, биһиги эмиэ көрбүппүт алта-алта ахсаанынан түмүктэммит. Олох бастан биир кииталар, онтон биир кииталар дии. Олох хачыл курдук. Онно ити түөрт балга барам тербитин дии, Иран иһэ. Ол онтон баһарда балах. Онно бите хегер ди хоро дьоно өйдөөбөтөхтөрө буолуо дии. Түөрт алтаҕа хотторон испитин онтон ити көбөргөн ньугар икки бал биэрбит. Дьэ, Василий Егорович кэпсээр хоро өйдөөбөтөх дьоҥҥо ити көбөргө көбөр таһыгар куотар буоллаҕына икки бал херетиун икки бал биэрэллэр. Оттон итиннэ бу Вася атагалаатаҕа дии. Мин атагалаабытыгар боллар судья киниэхэ замечание берер. Бу пассивный гын диэн. Онтон көбөр таһыгар анараа киһи маннык атагалаабытыгар эмиэ маннык замечание бербитэ. Онтон Вася умсатардан баран конон аттаман таппытыгар конон там таппытыгар кинте куотан тахсар. Куотан тахсар була. Куотан тахсар. Куотан тахсар. Куотан тахсар даҕаны Серети уонна икки бал. Икки бал дии. Хаам эптээхти билбиттэр. Хаам эптээхти билбиттэр. Онон кыайан кыайда, онон биһиги Василий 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 Янович дэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит саха норуотун аатыттан кырдьык бу саха норуотун улаханнык доргутта ааттатта дии арсарга ааттатта. Дьэ онно аҕата Ян Николаевич дьэ онно тиийэ дьибитин дии. Тиийэн дьэ барытын илэ хараҕынан көрөн уолугар ыалдьан дьэ дьэ хайдах этэ эн эл дьаачча хараҕынан. Эптен мен уоргутан тустуунаттан били сөбүлүүбүн. Тустуу буолар оттон син бир гаарах уонна дьэ бу бу били программа там тайм аут кэллэ да көрөбүн. Иэбээтиннэ. Онно бу бу бэйэм дьэ иилэ харахпынан көрө уолар буттан бу уол бармактанабын. Бу уолум чемпионами мана кэллэм дьэ. Уолбун сөпкө иитэн киһи гынаммын. Оттон олимпийскай туох диэн оттон агаллахай буолла. Мен аан бастаан ити Москваны көрдүм. Бу Бастыгын барартын дии. Аан бастыгым. Оскуола иэрдэхпиттэн мечтай этим. Москваны көрөр илигин Оттон били кырдьаҕастар били иэтэллэр Москваны көрөн баран үөт киһи Оттон били онну буота бен. Аны Москваны эрэ буолбакка Турцияны эмиэ көрдөөн. Турцияны гыырынса тахар дьэ бу Бастыгын тагыстаан дьэ. Эрчим Макаров уонна Анастасия Семеновна бу аламмыт бэйэбит кыра делегация буолан бааппыт. Оттон Олимпиада галлыытыгын тоохто сүрдээх үчүгэй неужели бу кырдьык мен Олимпиада халдьымын дуу диэбит курдук. Онтон тустуу дьаагар киирдэхпитинэ дьаа кырдьык бастакы күн алах аллахай соһуччу этэ. Тогонов диэн ити бүүрээт уола биһи буолбут үһүс миэстэ буолбут эти. Сурда Олимпиада чемпиона, аан дойду чемпиона, призера туохтатан саамай эрэнэр уоллар. Ону көрдөхпүнэ сеттуоҥа таккаллар, ону сеттуоҥа таккар уоту. Бары здоровый ей эттээх сииннээх бааҕа Тонто мен маны баарар баратан каксыта саха сиэринэн бэйэм дойдубун ийэбэбин быллияныбын аатан каян. Бааттым аны дэйбиирдээхпин. Дэйбиирдээх бардын дии. Дэйбиирдээхпин дьэ сахалыы махалы уоннаттан өссө ол били бачинкам тилэҕин анныгар дойдум дьиэм буоруна уонна тэлгэтэн бараммын. Дьиэ, аны бу буор буору дьиэ Мен бу Турция эрэ турбаппын, мен бу дойдубар тураммын дьиэм дьиэм бу бачы төрөөбүт дьиэтин буоруттан буолан бартаҕым. Ону бу дьэ бу манна тураммын дьэ мин Мин де бу били көрдөһөбүн. Наһаа интэриэһинэй. Дьэрэ, билигин биһиги сотору кэминэн реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн бу Ян Николаевич кэпсээни истиэхпит. Олус интэриэһинэй кэпсээннээх кэлэн олорор. Онон таймаабыт биирини көрүн, кылгас реклама тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Хана дараатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү телевизионнай көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон 32 11 66 32 00 66 телефоннарынан хасса суох эҕэрдэҕитин, ыйытыыларгытын биэрэн иһиэххитин сөп. Биһиэхэ бүгүн ыалдьытты кэллэ Сахабыт сирин ааттаппыт, биһиги геройбут, Сурдолимпиада чемпиона Василий Стрекаловскай кэлэн олорор. Онно кини төрөппүт аҕата Ян Николаевич, онно кини тус тренерэ, Россия түүлээх тренерэ Василий Егорович Стручков кэлэн олороллор. Сөп, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, Ян Николаевич, олох угар хааргар киирэҥҥин дьэ үчүгэй баайдык кэпсээн истэххинэ реклама буолан хаалбыта, инэн халгыы кэпсииргэ көрдөһөбүт. Дьэ, тиийдин, дэйбиирдээх төрөөбүт буоргун бачыҥкаҕар уктаҥҥын дьэ тиийдин. Ону тиийдим, дьэ бастакы күммүт уоннук түмүктэннэ. Оттон дьэ гостиницабыта бардахпыт бары ууку-сугу түһэммит дьэ Ону Гуля Михаил Дмитриевичтаах састын Васева хаалла диэн сүрдээх аганы эппиэтинэс миэхэ эмиэ төрөппүт киһиэхэ. Дьэ бу дьугар быраак кэлэмэн дьэ Вася олох дьэ бүтүн саахытын норуотун түһэн биэримин наада Россия чиэһэ туота сүрдээх эппиэтинэс буолан. Онтон кэллим гостиницаҕа кэлэн бараммын уолум долгуйарын билэр буоллаам дьэ. Ону маны уолхана эппэккэбин туох ыыттым бассаап. Дьэ эн олох куттаныма, эн биһи биккиэбит, эн кэннигэр мин баарбын, онон састан олох барытын тоҕо түһэммит хайаатар да пьедестал үүбүрдүгү чыпчаалыгар таххабыт ямаамын оттон сообщениебын ыытан бүттүм уонна ол түүн эмиэ бэйэм олох кыайан уутуйбатым долгуйар булан дьонто сарсыныгар тиийдибит аны туурактар эмиэ аллаха бу бэйэби курдук тустууну аллаха билэллэр аллаха ыалдьаллар уонна бэйэлэрин киһитэ дойдуларын киһитэ буотах да буоллаҕына атын тустуукка үчүгэйдик тустар тустуукка бу биһи курдук бу сисин бир ыалдьаллар онтон ити Украинаҕа кытта тустан финалга таххарыгар били тиэмин көстүбүтүм уолбун онорто сылайбыт этэ просто хаараҕа болостаманныга тыы диэмин аны иранецка таххарын би илебин только иереллээх этим уол сими хаарахтарда эмиэ симир дьыалны баар диэн онтон уоллара били уол түспүтэ били баһылай даагытта онтон кэнниги дьонно нэһичэ киирбитим били тугу миин суох Бейджигин хуох була О, ана уона уба келетаастын сол тугун суох. Хайда астын? Оны де па полициялар кытта ден баарсы аны дейбирбен көрөллөр аны ат диэн баһаар бу пар өйдөөтүлэр бир тура А, оны үөрдүлэр аккан оннуттан майн бебигин диэн. Майн беби диин. Майн майн бебигин диэн. Оттон туох туох төбөр түһэрдиэр даҕаны онтон күкүтэллэр оны Өйдөөбүттэр болу. Оҕото тустар эбиттеннер. Беби диэн Аны гол гол медаль гин. Куреш гин диэн. Оны ката ыпыттара. Я онтон уже массажтаммыт да бача. Оны мен де бинан оттан сыппы кемер аламын демет лемандык алгатагам деп бэйэм оттон саатанаабын күүспүн уохпун туохпун баатым бу дьонун дьэ туурактар бу дойдубутар кэлэн сыл сыл сылдьабыт биһиэммит дьэ бу уу оҕолорун төрүттэрин кэллэр дьэ уолга дьэ күүс көмө буолун диэбит оттон бэйэм алгыспын биэртим уол онтон тупсатакка уже уже хаараҕа уоттаах уже бо аны бу уол хакай уйгар төрөөбүтэ Хакай игерди. Август болон сообщение хоруйдаам. Дьэ эн хастын баасы буотаккан хастын аан Хакай күн дедин. Хакай күн ден. Сеннек. Кыжы хакай курдук тустубута же. Олох кайсардан же. Онна. А, онна кайда. Де кый бутун кэннэ де Василий Егорович олох үйрен тахыбытын же. Олох күй şey байды көрөргө видеога. Олох кустуу диэн олох оннор кете же. Көрөргө наһаа хахалар тиеннер сүрдэ олимпиада олимпиада тиеннер онна. Үйрө көтү үйрү көтү бу. Нәл баки олор өтө биде. Олох киһи ходох олох карага ууланар гына өргөйте. Наһаа үчүгэй. Сөп жere Василий эн дэ кайдын киһинди. Оны кайан баран дэ хайдах этэй кайан баран. Отто кыйын баран. Олоҕун тостулар идда жолу. Олох ощущение тоқдыгата Бу бүтте биреме бүптер уже бүтте да диэн хадара уже кыйдым да диэн. Итаайбакка даҕаны. Итаайбатаҕым хадара уже бу хасара оҕодахпыттан ханаабыс мечтаабыт бу туолла да диэн хадара итаайбатаҕым. Үөрүүбүттэн Оннук маннык буолар да диэммин хайаабытым. Долгуйбутум. Наһаа үчүгэй дии. Мин өйдүүбүн ити бу бу хаас те бу хаас туохха бараа дьыппыт дии. Уус Алдан чемпионатыгар. Онно эн доруобайдарга тутустубутун дии. Ону үс үйэ киирбэтэҕин дии. Олох ону мин кырдьык хана испэр эн Сүрдэ Олимпиада чемпиона буолбукка ханаабытым. Кырдьык даҕаны бу киһи дьон эрдээхтик киирситаҕына олох биир аҕыйах туох иһигэр ый иһигэр олоҕун олортон биһэн хэптиэн күстээх анаалаах буоллаҕына дии оннук дии бу тиийэн баран Россияны кыайаҕын ол сыл дии бу быйыл уонна өссө оннук туох баар дьарыктары ааһан тураҥҥын бу сурд олимпиада тиийэн олох бэйэн кыаххын көрдөрөҥҥүн дии толору толору кыаххын туһанаҥҥын дии бу олимпиада чемпионунан буол онон бу үйэлэр тухары эн бу саха норуотун геройа буола хааллаҕын дии онон эйиттэн наһаа астынныбыт онон бу эн Бу биһиги эдэр ыччаттар эдэр ыччакка дии бу холобур буолаҕын. Эн буланы олох билигин эдэр ыччаты кытта элбэхтик көрсүөххүн наада, элбэх кинилэргэ сүбэ-ама биэриэххин наада, хайдах дьарыктанарга. Оннуттан дьарыкка эн сыһыанын хайдаҕый, уосанан төһө ыарахан этэй бу бу сылааста төһө төһө элбэхтик дьарыктанар этигитий? Онтон дьарык главное тохпулла дьарыкпыт уонна дисциплина уонна бу тренердэрбит тылын истэн толорон онно бу эппиэтинэстээх сыһыаннаһан Эн тустубутун олох ыраатта дии. Билин сааһын төһө буолла? Сүрбаҕыс. Сүрбаҕыс дии. Сүрбаҕыс сааска туһуннун туһуну уонна бу иннинэ Россияҕа иккис буолар этин дии. Иккис, үһүс, ороор Иккис, үһүс биир буолар. сыл биэс түспэтаҕым мин. Биирдэ бастаап бастыыр илигэтин дии. Быйыл кэлэн эти дьарыккым хорохтор буолан сүбэ биэс сүрбэ үс таһаастары бараан биһэлэр дии. Дьэ тустууларын дьон тэн хим биир сүрбаҕыс сааска дылы олох хим биир итэҕэйэртаан дии. Хаһан эмэ хим биир тугу эрэ хитиһэн диэҥҥин олох киссе киссе сылдьаҥҥын дьэ быйыл дьэ хим биир дьол тосхойдоҕо дии. Дьэ биһиэхэ эрийэн тиийдилэр истиэхэйин. Ол арахсан хаалла. Арахсан хаалла биһиэхэ эрийэн тиийиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйтыларгытын биэриэххитин сөп. Оны дьэ эйиэхэ Василий эйиэхэ эйигин туох стимуллууруй? Холобур киһи хүрбэҕэ саастан эттэххэ дөбөҥ булай. Олох хүрбэҕэ сааскалыы туһуннахын хол хас хас сааскаттан дьарыктанаҕыный тустуунан? Мен 2-тинчи сылтан дьарыктанабын. 2-тинчи 16 сыл буолат. Тохтообокко күн аайы дьарыкка бардыбар күрэхтэһиилэр кэрийдэ кэрийдэ. Онон буланы күдьүк күдьүк күстээх анаана. Онон эйиэхэ туох стимул буолар эйиэхэ дьарыктанаргар? Онтон бу дьарыктанан бар маннык ылсыбыт туохпун толоруохтаахпын диэн дьыалабын бу маннык мечтаҕа тыкырдахпына Павел Павлович Никиннаах, Роман Дмитровтаах, Александр Ивановтаах онно өйдөөн хаалбыппын. Маннык хахалар да киэллэр эбит уонна ити Олимпиада призердара Юрий Копытов, Проня Николаев иэн ханнара эмэс мул биэрбиттэрэ бу маннык ситиһиилэр өссө да үлэлээтэхпинэ дьарыктаннахпына кэлиэхтэрэ диэн уонна хим биир итэҕэйэр этим маннык үлэлээн үлэлээн хим биир киһи үлэлээбитин ылыа диэммин Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ өссө кыттааччы истээччибит кыттыһар. Алло. Алло. Хантан дигити? Ити боппуруостарга үчүгэйдик ситэ эппиэттээбэтиги бастакы тириэньэрэ кимин дьорунгиригэ тиийбитиэригин диэн кэп баарар. Аха, сөп. Билигин инне тиийэппит барытын. Аха. Оны өссө биир өссө биир ыйытыны истэбит. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Хантан дигити? Алло. Алло, истэбит. Аха. Ыйытабыт? Хантан эрдигитий? Аха, бик горнеттер эрдибит. Ыйытыгыт, истэн олоробут. Аха. Мин бола тохтен бу кыйытынан аҕардылыхым баарыбын уонна оттон кини бу бэйэтэ тустуук быһыытынан характера наһаа серьезный, наһаа сыалбыт соругун толорунар көрүҥнээх уол эбит. Оннуттан бу кыйытыгар киниэхэ бу Турция оттон призовойу төһө этэ диэн уонна инники былаана тугуй уонна кэргэннээх оҕолоохтук. Сөп. Инни барытыгар эппиэттиэххэ инди. Бастыгы тренер инди. Бастыгын тренер. Бастыгы тренерим ити Колодезников Ким Кимович диэн болар. Ленгрия киденше бир хылтан иккиденше алты алгалы. Кинехалертан бутамантан киденше алтан уже Василий Егорович Тришковка бывлиңалы жартна деп. Ага, сөп. Халгы барын диэбит. Аха. Так, туох диэтэ дии? Призовойа хас диэтэ? Онтон бу Россияла биэрбиттэрэ да? Россия киэнэ декабрьга үөрэхтээхтэр. Декабрьга дии. Аха. Сөп. Антон ананатах бу дойдуры берер да призовой? Анатах. Дойду берер уонна Москва берихтах. Сөп. Так, уонна тугу ыйыттылар? А, Павел Пинигин аймаҕа буолар дуу диэн ыйыттылар. Дьэ, аны опять тиэхэ эрэ. Дьоттон бу исите елбах киһи туохтуур ыйытлар, оны туолар, оны оны иэтен оттон Пал Пал Павлович Пинигин иэһэтэ уонна мин эргэнем иэһэтэ бииргэ төрөөбүт дьоннор. Онон хаан уруу олох аймахтыылар. Онон буоллаҕына бу биһиги буоллаҕына үөрэр буоллахпыт. Бу манна эми бу Пал Пал Пинигин Пал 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 Павлович Пинигин диэн би аан дойдуга эмиэ агааты бу тустукпут бу киинэр хааннар эмиэ бу уолга бар. Онно уол да хараахтара бар буолан ити. Тустуутун мааньырата буоллаҕына эми Пал Павловичка били майгын диирэтэ. Мин көрөн мааманыга аны хаамы сөөхпүтүм диэн Монреалга Пал Павловичтаах Александр Уйбанованы Роман Дмитриев көтөр күннэригэр Васялаах уол күн Турция тиийбиттэрэ. Тустар тустар чыһылата эмиэ Пал Павлович финалга тахыбыт чыһылата онно буол финалга тахыбыт чыһылата оруомуну бииттэр. Оо, кытыктаана. Онон олох те барыта маны тиксиһиннэрэр дии дии курдук уонна уол аны просто хараахтарынан оннук онно Павел Павлович этэринэн бу хайын кини алҕаан ыыппыт эбит олох кубок туттарбыт эбит баран Павел Павлович аҕата сүүс туолбута диэриҥ аны Павел Павлович бэйэтэ сүүрэн көтөн тэрийэн сүрдээх улаханы пиипинигинтэр аймахтарга ыһах оҥорбуттара ону Оны мен сөп түбэспитэ Вася ровно сбортан кэттим Москваттан. Ол уже саттыгытыгар ыһыах бу олбута онно дьэ Пал Павлович дьэ бэйэтинэн ыалгаан кубок берэн дьэ Турция бараҥын дьэ бастаан кэлэҕин дьэ чисто бар Биэхэ өссө биир көрөөччүбүт истээччибит кыттыһар. Алло. Алло. Здраволорун хантан эрийдигитий? Үтүө күнүнэн бу Дьокуускайтан эрийдибит. Ыйытыгыты. Надежда диэммин. Ол Васяны эҕэрдэлээри. Истэбит, истэн олорор Вася. Вася дьэ улахан сахан сирин дьонун сэргэн үөрүүтүнэн кыттыһабын. Молодец. Уонна бу төрөппүттэргэ улахан махталбын тиэрдиэх баарабын. Вася дьоно бу оҕолорун инникитигэр Ол баар олохторун барытын урбут дьоннор эбит. Ол иһин бу түмүгэ уоллара бу чемпион буоллаҕа. Биһи Чуваахха 95-96 сыллаахха эмиэ оҕобуту кытта ыһыппыппыт. Наһаа үчүгэй центр диэн хайгыыбыт. Уонна бу төрөппүттэр маладьыастар, улахан эҕэрдэ. Мин эмиэ ыалдьар оҕолоох киһи быһыытынан туох баар ис сүрэхпиттэн төрөппүттэргэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Махтал. Махтал, наһаа үчүгэй тыллар. Өссө биир көрөөччүбүт истээччи кыттыһар Истиэхэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев. Оо, дьэрэ, кэтэспитим. Ханааларбын этиим эрэ. Бу кэлин бириэмэҕэ инбэлииттэр туохтара күрэхтэһиилэрэ балай даҕаны республикаҕа, Россияҕа таһыма үрдээн Бу кэлин бириэмэҕэ биһиэхэ инбэлиит спортсменнар үксээн киирэн бардылар. Ол өҥөтүнэн мин саныахпын баҕарабын бүгүн күннээхэ бу Николай Бестинов саҥа сүүрээни киллэрэн, урукку өттүгэр инбэлииттэрин наһаа маннык хайхабат буолаллар этэ этэ. Ону бу саҥа сүүрээни киллэрэнгин норуокка инбэлииттэри уол аҕатынаан тахсыыта бу хаһан да буолбатах случай. Бу туох да бэртээхэйдик тахсан олороллорун дьон барыта биһирээбитин икки атахтаах бары өйдөөн олорор буолуохтаахтар. Аттыгар да өссө үчүгэйэ диэн олорор, дьэ бу Василий Стручков диэн тириэньэр айас тус бэйэтэ долгуйан ити Инстаграмга эти эппитин курдук тахсан Олимпиадаҕа уолун кууһан ылан бэйэтин оҕотун курдук кууһа дьыбыта быһыйдаах туохта бэттээхэй дьыаланы көрдөрө олоргуттан Николай Бэстинэпкэ дьон махталын ылыаххын ылар быһылааххын. Онон сибээстээн мин этиэхпин баҕарабын сэттэ. Бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ Ити Артахинова буоллун олимпийскай призер, ити Диодорова буоллун. Бу манныктары тахсан дьон сэргэҕэ үрдээн көрдөрө көтүтэ буоллар. Бу биһиэхэ бу эрэ буолбатах хараах уоттак онноор үс дуобакка спорт маастардара бааллар. Хатта. Бу бу дьоннор маннык дьоннору таһааран ити тахна дьон балай да өйдүөхтэрэ хатта. Хаамай маннык дьиктитэ диэн бу төрөппүт аатынан тахсыыта бу интэриэһинэйэ уонна бу Павел Пинигин аймаҕа буоларын быһыытынан өссө биири тоһоҕолоон ыйытыахпын баарабын. Стрекаловскай диэн дьоруой баар Уус Алдаҥҥа. Бу дьоруой Эмиэ аймахтар буолуон сөптөөх дуу дии саныыбын, анаахайдаай. Махтал. Эрэ, күтүк даҕаны. Үөнөргө Михаил Михайлович Устраховскай диэн бар биһи геройбут. Ону ол мин аҕам Устраховскай Николай Петрович диэн эми елбэһинтэн төрүттээх күүстээх уйбаан төрөөбүт сири ота. Ону мин аҕам били сээри тулаайахтара. Олох тугу били дьоннор ерде били алан ону кини етер этэ биһи Усладаннары Устраховскайдар бары биир биттен эми сырдык оҕонньорто. Ону оллаана били өссө дьоннор атын дьон били ол үөнөргө бар дьоннор эрдэ да етеллер это биһи убайымактыбыт дьон онон онно киһи аны холобура үүнэ диэн сөп. Ошону икки күстээх хаан холос бит. Дьоро Стрекаловскай уонна олимпийский чемпион Павел Пинигин бир иететтинен. Аа, үчүгэй. Сөп, оннотон эйигин үчүгэй бат тестәтилер де. Хаха дәһриге правительство тестәте, федерация тестәте, анна төрөт дойдута усалдан, усалдан наша дүк тестәбиттер. Хаскалар көдө хакы маснан тиһәди үттерне туох бар олохтаах дьон бар тахыбыттар де. Онна бар шарикта, булахта, хол хасты олох унаха солоңон буттар де. Оннан баран маснан сәдәнгән эн олох бардын кәрәй биккен. Оннан эйха усалдан бочоттах олохтаага ян туох бебиттер ите кетен алган де. Знак бебиттер оннан эми олохтаахтар миллион 1 миллион бебитлер де. Оны кедик бу усалданнарга кедик ки мактанар, оннан бу өйә биттер хайга буллак сол булар. Сөп, оннан Василий билген сахан хүлбә агыс тетинде. Ан Аныска Олимпиадага 32 састах болар. Оны жан бар интерьерги блоктахтар халкы тустар дөден. Бу олимпийский чемпион болду. Сылгын 40 хетестен. Де халкы жартын агынды. Оннан Аныскы 2-нче хас дебиттер 2-нче буна хүлбә хүлбә хасулла хады, хүлбә хылла хады. Мана андый чемпионаты болар Жокускайга. Хүлбә бир хылла хады. Хүлбә бир хылла ха манна Жокускайга. Хүлбә хүлбә Хүлбәгә де, хүлбәгә манна Жокускай корапка андый чемпионаты булуктах, де. Ол анна же кыттын доден. Жарым элбах кентиреги булуктах. Ол онно халы икки хыл бар. Онно хада формала этеңге травмата хох тиэх бинин нада. Онон бу чахтиден этерке хох. Ошоны эн буланы халкы жыртындар ханалакын де. Билин жыртынам. На чугайде. Ол бу хитигинен токтабакка халгы барган де. Халгы бу саха херин оннотон хоро жоннор буланы олимпийский чемпион болан барындар, ол хыл битен тести битеннер битен хал жоннор балар де. Onun холаны Вася оттон өстө түгүл хайга бул, манды халгы кини киптар ханала хадир. Оны Василий Григорьевич кыды чөй булакта. Че манды шөй итилләчите халгы барар жартынаргар. Чаби хариен тидилер. Араксан халды. Онта Василий Григорьевич ыйтапын марабын уасынан бу куагандык истер спортсмендер отолоргор бу биги резерве хайдагы холор бу Валерий Чемпиосов да болдун, Егор Скрябин да болдун, Василий Стрекаловский болдун. Бу отучалах болоттар де. Отучалар чугахан бар жалар де. Онтон кенагаски чаттар битер бактыр. Үчөө батыр элбе үчөө батыр баллар. Баллар де. Инне үле гытыллар буллар де. Үле гытыллар. Хасса сартан жартыналары. Оттон кинер мир оскола месиллерлер. Кем Макар Берсмен Григорьевич Четчер, оғлары онна Николай Апсеткей, Александр Четчерлер. Онтон Арибла тақтырын мия келелер. Онтон уже молодежьтан мияға келелер кейіннер. Ән бұлағаны қасылтан өлдігіне бұл Мен бұл 2 түйінші алтаттан өлейіп. 2 түйінші алты, оны қыл болу деп үлләбінде. Онна тәгірі қаны, холобара олық истибә жондар балар, де? Олық истибә жондар балар. Истибәттер кыттыгыр қамаға болды. Оны ме баарсы қынады. Баарсы қынады. Билген чоғын қыл егер ен берін наған деп. Илигине көстәргә. Ен карта баарсы. Мен анамын әтебин. Онтон күрәк тиге меге хәддә булган чини. Тоға жетер бу уротта ден истибәттер булар киндер. Катан туа бул. Катан туа этерге бу де. Онан кайдак бу сүбәмә бере ганы. Оттон туох карабаллач. Мандык. Ханялаңгары бер. Ханялаңгары де. Онна көрәм баран тура. Олох видео кадак битне тугатын де. Олох махкаманы кына хатарын де. Олох де. Олох бен туста хажар куда ханан агам балак де. Ол туна кепсәре хадак долгы яганы. Тон катан туху голин просто. Аллар аттан. Хайыр булданчы. Оттон туох де хойби. Тон ватер бедергер настройкаларын досталлар. Темир. Кыры бирелер кыры биреган. Оны күрәктигин не же үшөйдүк каси ханады бол. Оттон иммир оннук бол. Күрәктигин. Бэйэлэрин кытта кэпсэтэн, хайдах настройкалаахтар да имир настройкалар бэйэлэриттэн көп барса биллэр. Имир настройкалаах. Настройкалаах киһин симмиэр бэлэмнээх болар. Наһаа үчүгэй. Оны Василий Егорович биһиги саха норуотун аатыттан эйиэхэ улахан улахан махталбытын тиэрдэбит. Эн булаана бу 10 сыл тухары де элбэх чемпионнары иитэн таһардын. Онуттан бу үлэн түмүгэ Василий Стрекаловский көрдөрдөҕө дии. Сөп күндү истээччилэр көрөөччүлэр биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатман. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Тайм-аут спортивный биэриини көрө истэ олород аһаҕас эфиргэ биһиги үлэлиибит. 32 00 616 32 11 616 телефоннарынан бэйэҕит интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха сирин геройа бу Турцияҕа ыытыллыбыт Сурдолимпиада чемпиона Василий Стрекаловский кэлэн олорор. Кини аҕата уонна тус тренер эмиэ манна кэпсэтиибитэ кытта олороллор. Дьэ Василий Василийга биэрэххин ыйытык мааҕын ыйыппыттара дии. Дьиэ кэргэн туһунан ыйыппыттара. Оҕолооххун дуу, кэргэннээххин дуу, ол туһунан кэпсээри. Кэргэннээхпин. Аня диэн кэргэннээхпин. Кини девичья фамилията Колосинская Анна Семеновна диэн Мэҥэ төрүттээх. Томпо Мэҥэ Алдана диэн. Уонна кыыс оҕолоохпут Ванесса диэн. Икки сааһын ааста. Икки сааһын ааста. Наһаа үчүгэй. Үрдэҕэ үөрдэхтэрэ дии олох. Үөрэн. Үөрэм. Сөп. Уонна дьэ бу Сурдолимпиаданы кыайда бары чиэстээтилэр. Ол кэнниттэн Сотору буоламан көрөбүт WhatsApp-ка туох хаатыс кэлэр. Отту ыйдыр олох киһибит диye. Олороллор şey барысты таҥаста отту ыйдыр. Оннук отен үчүдик итте аға быһытынан чөйбө. Холохто буланы о олимпиад олимпиаданы кайда мен манныкпын оннукпун диэн баран олох хыдьет буламан дии. Олох деревня бар бак. Ону көрүп олох барыстой ба текте илинен отту ыйдыр хайдах иппикинен уолгун. Оттон туох тыа тыа дьоно буолар быһыытынан оттон оппут, булпут, оттон дьиэ иһинээҕи таһынааҕы үлэ кыстык мас оттон симин бар оттон оттон уол оттон чемпионата, конечно, чемпионата улахан үөрүү күтү онтон от мас диэн баар буолла. Кэтэһэн турбаппыт. Уолахпы сааланар анан оттон манна дойдугар оттон постоянно уоттуур баача таккан. Ону кэл диэн оттон кэл диэн бэйэтэ кэлбит оттон сразу дьэ бардыбыт хассын от кээбиһити буолар диэн хаата чемпион кэллэ. Ону туһаны дьиэ дьиэ курдук буолла деми. Иннек оннуттан иити диэн просто мен ба уолбун биирдэ да мөхпөтөм хайабатам просто иэтэр этим. Сүбэлээн амалаан. Онно Бу куһаан бу үчүгэй диэн. Онно гына хайа манны гына хайа. Оттон уоҕуну мөҕөр диэн уола тээн бэйэҕин мө дии саныыбын. Уола тээн бэйэн уоҕун туора сиитэ туора эппэтэххин туора сүү сүү сүүбэлээбэтэххин. Бэйэн холобур буоламмыт ньиэтин. Аа уонну куту буолар буолар. Эйин көрөн үөрэнэр. Онно уонна оттон ыгаҕа быһытынан просто Үлэҕэ үөрэттаҕын дии. Ыйан кэрдэн бэрэбин аа уон уонна мен бу буолма хаан да күөмчүлээбэтам боппотам хайаабатам кини бэйэтэ тугу да толкуйдаабыккын барытын сыалгын ситиэххин сыалгын ситиэр тоолорор буоллахына онтойгун толкуйдааҥын уоҥор диэм таак мээнэ тула Дьэ күндү көрөөччүлэр истээччи иһиттигит дии хайдах курдук иитерин ол. Хаан даҕаны мөхпөтөх эбит дии. Онно кинилэр тугу да гыныма диэн боппотоххун дии. Боппотоххун аха. Онно бэйэтэ бэйэтэ уолугар холобур буолар. Сөп. Онно үөрэҕэр кытта үчүгэй дии. Мен уруккуттан көрөбүн. Ити интернет нөҥөр үөрэххэр ити туора стипендиатын буолбутун дии кэпсээри Василий. Ханна бермеккини? СВФУга үөрэммит Институт физической культуры и спорта онно адаптивная физическая туохха үөрэммитим 5 сыл. Онно стипендиат ити отличник уонна спортка ситиһилээх буолан инник Аммосов аатынан стипендиатанаабыттара. Үрдээх улахан туолбут эбит Аммосов стипендиата буолбут. Наһаа үчүгэй. Үөрэҕэр да үчүгэй уолата уонна туохха спортка да үчүгэй буолар. Ити дьоннор этэллэр дии. Аҥардас күүс эрэ баһарбат, өй эмиэ баһарар дииллэр дии. Холобур ити Олимпийскай чемпионнар көрөҕүн дии. Бу Сасатиев да бар, ити Карелин да бар. Өй өттүнэн кинигэни ыныртык ааҕаллар дии. Кинигэни эмиэ ааҕар буолуохтаах дии. Ол ыныртык Ол ыныртык ааҕар дии. Көрсүбүт ити. Мин сэтискэ үөнэ сырыттахпына тарытаан туһунан киинигэ булбутум. 15 тохосту. Ол ол кинигene барытын бүйтүннүк аахпыт. О, ол иһин өйдөөх буолла дии. Хоһоону 5 мүнүүтүнэн биилэр этэ. Уонна та марын эппин бу сыабы буутун кыһыл дипломунан Кыһыл дипломунан дии. Бүйтэр бит уонна Магистратуратын ями бит. Наачугай, наачугай. Онтон даже мен уйтам тустаанду даже научный тока барамы. Аны бәйт эппитем мен сыллаакпын соруктаакпын онто бин сития. Үөрәгәнен дә барен сәбәп итте. Бәйт аллаһ. Шә бияга ориентирләр истехайын. Алло. Үтөкүнүнен. Үтөкүнү кантан дигде. На олох сага ортолах бири кэлэ тураттан юребин онна астынным. Бу уйманап тен жокускайтан пенсионер тору тедер хиджат тостар этиби жары. Мен же ер битиппин ерибин лестиякын барамын. Бу диктиде жем бар ити. Павел Пенигин туһунан кәпсәбик киттер олох үердим тожитаха хеттори кыллаха түрден бесыл нарата роман Дмитрий Бастыригар Минфанга басабыта. Онно да хайда курдук хага жана барты үер оттон Пинигин хеттон бесыллаха кый роман кый хибәттә бар оттон Павел Пинигин хеттон бесыллаха эми ите го били туаха ады жо бастабыта хеттен жо кила. Бу исторический чакчылар хагана маралартан наha көрдүм. Оннан эти туратая бетер кытта турамын этебин. Бу хага жанугар кыйы Нихимилебит Истикаловскай аймактар болар миллебит тәдер аны нихими аймактар пинигиттер эми агата хери кыттыла хери кыттылахтары инники үчүе кескинлер бар буттарын бу хага жана хага эдер ичеттер эдер болот алгыларыттан үйрөбүн уонна астынабын уонна өсүнөбүл ис дуабыттан бэбин аатыттан ижидигесиниге карделибит. Мактал. Ола өтөтүлдер. Сәп Жанныттан мактал гытын. Ола ая беремен халла. Онан жам Василий. Василий кесел битекенен биреп. Василий Горович. Эми 10 сыл бөләтен, оны бу Сүрд Олимпиада чемпионы иттен. Оны ким хамактын хамгаран. Бу өр сыллар үлен түмүгер. Тон би мактан декон бара бу бир үйлер. Школа высшего спортивного мастерства. Тон тренер дорогар, брас дорогар, директор битигер. Он Федерация спортивной борьбы эми мактанабыт. Он Северо-Восточный федеральный университетка. Он буттан уолта бу биргечилер тварастырыгар баралар мактанабыт колобар. Бие күскөн бол бол болаларыгар. Оннан баралар болду. Оннук чемпионы бир эле кем бар булдай. Бер команда үлете бу. Команда үлете. Оннук, аха. Жере Ян Николаевич. Онтон мен бу бастан бастан туран бу сакам норотур мактан эмете. Оттон кихини кихи кихини кихи во онар кихини кихи гönер жана бу сакам норотаттан бу бары бирге тустууга бу тимшүләк бары бир саама боламыт оннан бу ил таркамытгар правительство бу Министерство спорта бу баалы эпидем ошо федерация бар бу он не государственный фонд ЕРЛ это ким бирежинга это бу вообще бу тиренедер бар онтон мен бу сыл бу тохара нар нар үчкө жөнү ката сырыттым олем бу барды бу үчкө сырдык барды бу бирге мууннагана бары сака жона түмшүлак болапына кыйы бар бу. Дере Василий. Мен отон бу мактана мете бу манна бу үлелеспит тренердерге бу Василий Горишка ким кимишка ванна шадатын тренер ким ара эме аны ман хөбеләбит жоңга бу биги жартынар уалтта ба мактана мете он сошымга жартынар онна бу сошым медицинский персонала сошым коллектива онна бу сахайрын бу политика политиката бу тустууну үйүргер оннаннык көрүм барыгар онна бу тустууну элбахи таптырыттан билишиктен галахаматылбын тердемете онна бу жекергенмер кергенем өйдүргер маннык спортсмен боларга архананан поддержка күчкеме боларгар елаха бар мактана онна бу Сөйжаннар бу аттыбар балларгар, үшөй тренердер балларгар, балларгар Чистабаларыгар махтанабын. Наһаа тыллар. Дьэттэн Ян Николаевичка, Василий Егоровичка, оннотон Василий Яновичка биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Эһиги улахан дьыаланы оҥордугут. Бары биир курдук биир сомоҕо, биир сутурук буолаҥҥыт, үлэлээҥҥит бу саха норуотугар улахан кыайыыны аҕаллыгыт. Онон эһиэхэ бу саха норуотун аатыттан өссө төгүл махтанабын. Онон эһиги салгыы салгыы үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Сөп күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр хас чэппиэр ахсын күнүс 2 чаастан хас нэдиэлэ аайы тайм-аут биирини көтүтүмэн аныгыскы эфиргэ өссө интэриэһинэй буолуоҕа, мантан кыһын өссө интэриэһинэй биэриилэри оҥоруохпут. Онон Саха сирин геройдара бары кэлиэхтэрэ. Онон аныгыскы эфирдэ галлы.